rannakeha reklaam. Söö lill kapsast, näed välja nagu Tanel. Tšau, enne kui selle videoga alustame, mul on sulle paar küsimust. Esiteks, kas sa oled juba subscribe inud? Jah! Väga hea. Teiseks, notificationi panid peale või? Jah! Kolmandaks, likesid ka või? Jah! Ja neljandaks, kas akliha sööd või? Söön küll! Ma söön ikka akliha ja mida iganes! Väga hea. Siis oleme videoga kurvalt edasi minna. Video ja ma olen täna paljas. Mis on siis? Vaheb inimesed on ju loomulik on see, kui sa oled paljas. Kui tuleb mõte, siis tuleb kohe teha. Ja kui kohe ei tee, siis mõtet ära ei teegi. Läheme siis jõusaali. Rohkem kui heimeliku pilgu juba sain. Rätiku võtsin kaasa. Ma olen nüüd istud asjadel peal olen. Liiga rõvad Eesti inimestel üleks. Välja pole veel visatud. Sellega on lihtne, et vaata, paned muusika kõrva ja siis lähed oma mulli ja siis on sovin, sest teised inimesed mõtlevad sinust. Ma arvan. See on nagu veits halb, et ma nagu käin enamasti iga hommiku siin vaata ja siis nad näevad mind rohkem kui täna vaata. Väljaspool jõusaline savi, kus ma käin, aga siin nagu on nagu on. Mul on mulle savi, mis inimesed minust arvavad. Ma lihtsalt teen kord pulli vaata. Keerulisem asja on nüüd justkui nagu tehtud. Tööl pole ka kellegile midagi öelnud. Vaatame, kuidas nemad reageerivad selle üle. Mis challenge? Ma olen lihtsalt paljas. Sai meestele neli õlut, palun! Ma olen muud! See on nagu huvitav, et see ongi nagu normaalne, et keegi tööli mõtle, et veits imelik on. Jelas taamikud. Sul külma puhub siin. Me pane põhku. Kulle. Okei, keskele. Pane kuredi jope selga. Näe võtta. Ma ei saa panna. Ma olen täna dishbag. Dishbag, ha? Lähen vajutan stoppi, jah. Kähku. Mina vajutan kähku. Pois vajutan stoppi. Ja me saame vahele. Vajutan. Tänk. Ukse peal mingit märki ei ole, et me ilma särgit ei tohi tulla, ei näe. Jaa, aga seal märki, et koerad ei tohi. Praegu võtaks jäätis ka peale. Jaa, ma tulin siia jäätis sööma ja... Ja varsti on jäätis sööda. No tegelikult on ju jumal normaalne inimesed arjuvad ära. Algus vaatad, mis siin debiilik on, vaata ilma särgit. Lõpuks vaadatakse need teisi, et miks need teised riietega, need on debiilikad. No, ma mõtlen samana. Siia filmi. Oi! Eju, mina tahan panna. See on minu koht. Kus ma panen siis? Sinu koht. Sul on kaks tükki siin. Me nüüd tulimegi siia Põltsamale. Meie pärusmaa on siis see postipark siin. Me nüüd kaks nädalat ehitame siin. Aga mina olen paljas pärevõttes. Siin on nii palju tuult, et vidon tuul on ju. Vils, kuule me ei saa tööd teha. Koppamees on seal. Selle täna on rets koppees. Sa teed päris head nälja vahepeal. Muidu on nagu norm ilm, aga kurat lambi tuul on suurne. Kuule, sa põid minu auku. Kus minu auk on? Ma ei tea. Mina ei hakka otsima sinu auku üles. Ma olen kärda ja ma siin nipus kui läpist. Väike flashback peal, mis sa enne tegid? Siia filmi. Oi! Tuli meelde nüüd. Mis sa? Tere. Tere. Mõtan kanafilee. Ahju kartuliga. See on kõik jah. Pilku, miks need inimesed vaatavad mind kõik? Näkku näha, et sa oled teisest linnast pärit. Aha, mis see on? Kali. On kaline. Milline? Kes sulle meeldib? Ütleme nii, et seal on juba skinni võtta. Aitäh! Väga hea oli, aitäh! Selverisse või Maximasse. Ma arvan, et selle outfitiga ma sobin Maximasse rohkem. Päris hea ranna keha ma vaastan siit peeglis praegu. Ära kujus, et... Ei või? Ranna keha reklaam. Söö lill kapsast, näed välja nagu Tanel.
и казино. И Максима. Эй, что toimub? Miks sul pusa seljas? Kes sul lubas pusa selga panna? Ei ole see film, et me teeme, on ju, et kes on tugev ja ei oleks ikka seda külma. Ja mina mõtlen seda, et mina ei taha olla haige. Ei, ma juba räägin kaamerast torne. Vaata ennast, sul külm ka, vaata. Aga mul on ka külm. Ma pean kahjuks tõdema seda, et kuna siin on nii rets tuul, siis ma pidin panema pusa selga. Anna mul andeks, kui me siit nüüd paneme plehku, siis ma võtan pusa sellest ära. Mingit pulli teha ei saa siin, vaata. Siis on nagu lõmp, vaata. Oh! Sõrk võtta ära! No peab läbi, nüüd võib võtta taa! No pea, sa saan aru, siin oli nii külm. Et mina peab tegema niimoodi, et saab rohkem tetab siin. Kuna päriselt oli ka kurjalt nii külm, noh. Oh, tea! Vahi, niimoodi juhatles, noh. Mõtlesin, võtan kinni. Nüüd aig inimene. Marti! Sao! Tere! Kiire väljakutse. Poodi ka vähe. No nii, milles on probleemi? Mida karjuda? No miks ma võin karjuda, kui ma tahan karjuda? Mõigi aastal, aga. Teab, mis päev täna on vähe? Noh. 24 tundi ilma särgita. On ka nii vähe. Eks ei ole. Ma kuridi vahepeal cheatisin ka tegelikult, mõtlen ausalt. Ära karju, mida sa kõrgi? Ole inimene vahepealt ka. Ma kogu kloun olema. Palun vabandust, et me eksisteerime. Mis tunne on nüüd siis olla viimalt? Õlad põlevad on muidu normne. 2 tundi vahepeal ei olnud, vaata. Natuke olen pettunud. Tuul tuleb. Nii. Mida ma teen? Aga kes selles süüdi on? Challenge. Seda nüüd küll. Aga äkki peaks 2 tundi rohkem tegema homme ka siis hommikul. Ja pärjalt jälle tuul tuleb, kus ma lähen. No vaata, siuke video oli, vaata, kui nüüd õlgumata punane on, aga noh, siin on tehtud oda. Likke, subscribe! Likke, subscribe!